Fire. Chala tingoma. Mr. Fire Channel, sempre com novidade. Waka Studio Production. Akutiva ntirho wa mavoko swi tlula ni ku funda madoda. Akutiva ntirho wa mavoko swi tlula ni ku funda madoda. Vanyingi va nga fundo va ka hino, kambe mintirho va yi kumi. Van'wanyani va fundile madoda, kambe va yo tshama ni maphepha. Hi vula kwale kaya a mutirho a yi kona, kambe ni khensa Xikwembu xi nga ni nyika ntirho wa mavoko. Van'wanyani va le kwerhu hi lava va ngo xaniseka hi ku tika ka vutomi. Hi kombela mi hi pfulela mintirho ya mavoko, hi ta kota ku tirha, hi ta hlayisa mindyangu ya hina. A wu tsotsi ngo tala hi ku hava mintirho ye. Hi ta kota ku tirha, hi ta hlayisa mindyangu ya hina. A wu tsotsi ngo tala hi ku hava mintirho ye. A xitshungu xa rila, a xitshungu xa rila vamakwerhu hi ku lava mintirho, ni ri kamba xi yi kumi. A ku tiva ntirho wa mavoko swi tlula ni ku funda madoda. A ku tiva ntirho wa mavoko swi tlula ni ku funda madoda. Vanyingi va nga fundo va ka hino, kambe mintirho va yi kumi. Van'wanyani va fundile madoda, kambe va yo tshama ni maphepha. Hi vula kwale kaya a mutirho a yi kona, kambe ni khensa Xikwembu xi nga ni nyika ntirho wa mavoko. Van'wanyani va le kwerhu hi lava va ngo xaniseka hi ku tika ka vutomi. Hi kombela mi hi pfulela mintirho ya mavoko, hi ta kota ku tirha, hi ta hlayisa mindyangu ya hina. A wu tsotsi ngo tala hi ku hava mintirho ye. Hi ta kota ku tirha, hi ta hlayisa mindyangu ya hina. A wu tsotsi ngo tala hi ku hava mintirho ye. A xitshungu xa rila, a xitshungu xa rila vamakwerhu hi ku lava mintirho, ni ri kamba xi yi kumi. A ku tiva ntirho wa mavoko swi tlula ni ku funda madoda. A ku tiva ntirho wa mavoko swi tlula ni ku funda madoda. Mr. Fire Channel, sempre com novidade.